Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg li. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo thiab zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws los koom nrog kuv xov xwm nyob rau lub sij hawm no thiab. Nyob li lub sij hawm no kuj yog hnub tim 6 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020. Yog li no nyob li lub sij hawm no, kuv Hmoob xov xwm kuj yuav los tshaj tawm ob peb tsab me xov xwm pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua sawv daws tau nrog paub thiab. Nyob li tsab xov xwm thib ib ntawm no kuj yog ib tsab xov xwm yuav rov qab los tham taug txog ntawm tus kab mob sib kis uas yog nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog thiab. Thiab nyob li ntawm tsab xov xwm thib ob ntawm no kuj yog ib tsab xov xwm yuav los tham taug txog ntawm tus kab mob sib kis uas yog nyob thoob plaws lub ntiaj teb no thiab. Hais tias nyob li lub caij lub nyoog tam sim no ne, nyob li ntawm cov neeg uas mob thoob plaws lub qab ntuj no seb ho muaj coob npaum li cas lawm thiab, thiab nrog rau cov uas tau tag lub neej txoj sia thiab seb ho nce coob npaum li cas ntxiv lawm. Yog li no nyob li ua ntej no peb sib coj los mus paub txog ntawm tus kab mob sib kis uas yog nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog tso. Dhau ntawd peb mam li sib coj los mus paub txog ntawm tus kab mob sib kis uas yog nyob thoob plaws lub qab ntuj no thiab. Nyob li hnub tim 6 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020, kab xuam xam tha la nab xu ntawm lub teb chaws Los Tsuas no kuj tau los nthuav tawm hais tias, nyob li hnub tim 6 no kuj yog hais tias tau muaj li ntawm ib leeg uas yog mob tus kab mob sib kis no ntxiv lawm thiab. Nyob li ntawm ib leeg uas yog hais tias nyuam qhuav mob tus kab mob sib kis nyob rau hnub tim 6 no kuj yog hais tias lawv tau ntsuam xyuas los ntawm li 17 leej uas yog xoom xaim hais tias tsam muaj tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no nyob li thaum uas lawv ntsuam xyuas li ntawm 17 leej no, kuj yog hais tias tau ntsib li ntawm ib leeg uas yog tau mob tus kab mob sib kis ntawm no thiab. Nyob li ntawm tus uas nyuam qhuav mob tus kab mob sib kis nyob rau hnub tim 6 no, kuj yog ib tug poj niam muaj hnub nyoog yog 20 xyoo. Nyob li ntawm tus poj niam no kuj yog hais tias nyob rau ntawm lub zos Nas Xais, lub nroog Xais Xej Tham, uas yog tuam ceeb Vias Cas thiab. Yog li no nyob li lub caij lub nyoog tam sim no, nyob li ntawm tus poj niam uas yog nyuam qhuav mob tus kab mob sib kis nyob rau hnub tim 6 no, kuj yog hais tias tab tom mus kho mob nyob rau ntawm lub tsev kho mob Miv Tab Phaj uas yog nyob rau ntawm tuam ceeb Vias Cas thiab. Yog li no nyob li lub caij lub nyoog tam sim no, nyob li ntawm lub teb chaws Nplog no kuj yog hais tias tau muaj li ntawm 12 leeg uas yog tau mob tus kab mob sib kis no lawm thiab. Yog li no tus laj thab npas uas yog nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog no thiaj li tau los nthuav tawm hais tias, suav txij li hnub tim 1 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 mus txog rau hnub tim 19, kom txwv tsis pub cov niam txiv pej xeem tawm mus rau qhov twg lawm, txhawm rau qhov yuav los tiv thaiv tus kab mob sib kis ntawm no thiab. Thiab tus laj thab npas uas yog nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog no kuj tau los tshaj tawm ib qho hais tias, kom nyob li ntawm cov tub ceev xwm uas yog nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog thiab nrog rau cov kws kho mob yuav tsum tau mus nyob zov kev. Nyob li thaum uas lawv zov kev ntawd yog hais tias muaj tsheb los yog muaj neeg tuaj mus dhau lawv tsum tau lav rau cov uas kws kho mob ntsuam xyuas hais tias seb puas muaj tus kab mob sib kis ntawm no thiab. Vim yog hais tias nyob li lub caij lub nyoog tam sim no, nyob li ntawm lub teb chaws Nplog no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no nce zuj zus lawm xwb thiab. Yog li no nyob li ntawm tsab xov xwm hais txog ntawm tus kab mob sib kis uas yog nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog no, kuv yuav muab tham me ntsis me ntsis no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau paub li no xwb. Nyob li txuas ntxiv no peb sib coj los mus paub txog ntawm tus kab mob sib kis uas yog nyob thoob plaws lub qab ntuj no thiab. Nyob li hnub tim 6 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 no, nyob li ntawm cov neeg uas tau raug tus kab mob sib kis los yog mob tus kab mob sib kis no nyob thoob plaws lub qab ntuj no kuj yog hais tias tau muaj coob kawg kiag li lawm thiab. Suav txij li puag thaum uas pib muaj tus kab mob sib kis los txog rau hnub tim 6 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 no, kuj yog hais tias muaj coob txog li ntawm 1,275,542 leej lawm uas yog tau mob tus kab mob sib kis ntawm no thiab. Yog li no kuj yog hais tias nyob li lub caij lub nyoog tam sim no nyob li ntawm cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no kuj yog hais tias mob coob kawg kiag li lawm thiab. Thiab nyob li ntawm cov uas lawv tau kho zoo los ntawm tus kab mob sib kis uas yog nyob thoob plaws lub qab ntuj no kuj yog hais tias lawv tau kho zoo muaj coob li ntawm 262,985 leej lawm uas yog tau zoo los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li ntawm cov uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis uas yog nyob thoob plaws lub qab ntuj no kuj yog hais tias muaj coob txog li ntawm 69,498 leej lawm uas yog tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no kuj yog hais tias coob kawg kiag li lawm thiab. Thiab nyob li ntawm cov teb chaws uas yog tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no coob tshaj plaws kuj yog tias muaj li ntawm 10 lub teb chaws. Nyob li ntawm lub teb chaws thib ib no kuj yog lub teb chaws Amelikas. Nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj coob txog li ntawm 337,637 leej lawm uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no nyob li hnub tim 5 los txog rau hnub tim 6 no, nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no nce ntxiv li ntawm 22,988 leej ntxiv lawm thiab, uas yog cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no. Thiab nyob li ntawm hnub tim 5 los txog rau hnub tim 6 no nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia no kuj yog tias tau nce li ntawm 1,107 leej ntxiv lawm thiab uas yog tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no. Thiab nyob li hnub tim 5 los txog rau hnub tim 6 no, nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas no kuj yog hais tias tau kho cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no zoo muaj coob li ntawm 2,806 leej lawm. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib ob no kuj yog lub teb chaws Espain. Nyob li ntawm lub teb chaws Espain no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj coob txog li ntawm 131,646 leej lawm uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li hnub tim 5 los txog rau hnub tim 6 no, nyob li ntawm lub teb chaws Espain no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no nce ntxiv li ntawm 5,478 leej lawm. Thiab kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no kuj yog hais tias tau nce li ntawm 694 leej ntxiv lawm thiab uas yog tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis. Thiab nyob li ntawm cov uas lawv tau kho zoo los ntawm tus kab mob sib kis no, kuj yog hais tias lawv tau kho zoo muaj coob txog li ntawm 3,861 leej lawm uas yog tau zoo los ntawm tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib peb no kuj yog lub teb chaws Italis. Nyob li ntawm lub teb chaws Italis no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau mob tus kab mob sib kis no muaj coob txog li ntawm 128,948 leej uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no nyob li hnub tim 5 los txog rau hnub tim 6 no nyob li ntawm lub teb chaws Italis no kuj yog hais tias tau nce cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no ntxiv lawm thiab. Kuj yog hais tias tau nce li ntawm 4,316 leej uas yog tau mob tus kab mob sib kis no ntxiv lawm thiab. Thiab kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob sib kis no, kuj yog hais tias tau nce li ntawm 525 leej ntxiv lawm thiab. Thiab nyob li ntawm cov uas kho zoo no kuj yog hais tias tau kho zoo muaj li ntawm 819 leej ntxiv lawm uas yog tau zoo los ntawm tus kab mob sib kis no lawm thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib plaub no kuj yog lub teb chaws Yelamas. Nyob li ntawm lub teb chaws Yelamas no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 100,123 leej uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib tsib no kuj yog lub teb chaws Fab Laj. Nyob li ntawm lub teb chaws Fab Laj no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj txog li ntawm 93,780 leej. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib rau no kuj yog lub teb chaws Suav. Nyob li ntawm lub teb chaws Suav no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 82,641 leej. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib xya no kuj yog lub teb chaws Iran. Nyob li ntawm lub teb chaws Iran no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj txog li ntawm 58,226 leej uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib yim no kuj yog lub teb chaws Askiv. Nyob li ntawm lub teb chaws Askiv no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 48,440 leej uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib cuaj no kuj yog lub teb chaws Tulakis. Nyob li ntawm lub teb chaws Tulakis no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 27,069 leej uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib 10 no kuj yog lub teb chaws Switzerland. Nyob li ntawm lub teb chaws Switzerland no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 21,100 leej uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Yog li no nyob li ntawm 10 lub teb chaws no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no nce yam ceev kawg nkaus li thiab. Thiab nyob li ntawm 10 lub teb chaws uas yog nyob rau ntawm Asia no los kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no nce zuj zus lawm xwb thiab. Nyob li ntawm lub teb chaws thib ib uas yog nyob rau ntawm ASEAN no kuj yog lub teb chaws Malaysia. Nyob li ntawm lub teb chaws Malaysia no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj coob txog li ntawm 3662 leeg lawm. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib ob no kuj yog lub teb chaws Philippines. Nyob li ntawm lub teb chaws Philippines no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj coob txog li ntawm 3414 leeg uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib peb no kuj yog lub teb chaws Indonesia. Nyob li ntawm lub teb chaws Indonesia no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 2273 leeg uas yog tau mob tus kab mob sib kis no thiab. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib plaub no kuj yog lub teb chaws Thaib. Nyob li ntawm lub teb chaws Thaib no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 2220 leej. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib tsib no kuj yog lub teb chaws Singapore. Nyob li ntawm lub teb chaws Singapore no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 1309 leej. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib rau no kuj yog lub teb chaws Viaj Nam. Nyob li ntawm lub teb chaws Viaj Nam no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 241 leej. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib xya no kuj yog lub teb chaws Brunei. Nyob li ntawm lub teb chaws Brunei no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 135 leej. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib yim no kuj yog lub teb chaws Campuchia. Nyob li ntawm lub teb chaws Campuchia no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 114 leej. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib cuaj no kuj yog lub teb chaws Myanmar. Nyob li ntawm lub teb chaws Myanmar no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 21 leej. Thiab nyob li ntawm lub teb chaws thib 10 no kuj yog lub teb chaws Nplog. Nyob li ntawm lub teb chaws Nplog no kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no muaj li ntawm 12 leeg lawm. Yog li no nyob li ntawm 10 lub teb chaws uas yog nyob rau ntawm ASEAN no los kuj yog hais tias tau muaj cov neeg uas mob tus kab mob sib kis no nce zuj zus lawm xwb thiab. Yog li no nyob li lub sij hawm no, kuv yuav muab cov xov xwm hais txog ntawm tus kab mob sib kis no coj los tham me ntsis me ntsis no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws tau nrog paub li no xwb. Nyob li lub sij hawm tshiab yog hais tias muaj xov xwm dab tsi, kuv mam rov qab muab coj los tham pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau nrog paub thiab. Nyob li txuas ntxiv no kuj vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua tsaug ntau.